no salía. A ver. Malísima esa foto, mi amor. Contame algo. Vos que sabés todo. Mírame, mírame. ¿Qué? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Decime algo, mirá, por favor, mírame. ¿Qué pasa? Contame. Dale, ¿qué te pasa? ¿Qué te pasa? Contame Ya, algo. basta. Me baja la cama. Es así, ¿no? No sé. Qué bonito. Ta-tará. Hola. Hola. Hola, mi amor. Boludo, parece esos videos, viste, que grabás, que le grabás con los bebés. Sí, decí hola. Hola, bebé. Man. Las personas caminando. Exacto. Yo porque puedo grabar. Puedo grabar ahí a Carito. Totalmente. Vos le dijiste carita. Así me miraba. ¿O no? Y bueno. Son cosas que pasan. Maravilla. Bueno. Decime chao. Chao. Ah, qué bueno.